Jak widzicie, znajdujemy się na pustym stadionie, na którym już w czerwcu powstanie tor, który umożliwi zawodnikom oszukać prawa grawitacji i przenieść Was w inny wymiar. Pewnie zastanawiacie się, co powstanie w tym miejscu. Ja też tego nie wiem, ale wie o tym mój kolega Szymon. Siema, Elo. witam. Witam. Tutaj będziemy mieli około prędkości świetlnej. Tutaj będzie przejście pomiędzy rolinem, który pójdzie z samej góry. Będziemy tu mieć około 50 km na godzinę i tam z mega fajnego kickera będziemy wysyłani w kosmos, kręcąc sobie trikasa. Nice, really, dude. Thanks, dude. Very cool. What about this stuff? What's gonna happen in here with FMX? Yeah, we're gonna have 10 guys, 2 landings, 6 ramps, flying next to each other, between, over and under, and so Is it possible to flip this heavy beast? yeah, sure. I think we're gonna even see double flips on the bike. Jeśli chcesz zarobić stówkę, podbijaj do nas swoim własnym motocyklem. Będziesz miał darmowy parking, zniżkę na bilet i będziesz mógł wziąć udział w konkursie Wheelie. Spróbujesz? New school Superman with wings.